Mesur o gerdd yma ydy'r sonet a fel ydych chi'n gwybod mae 94 llinell yn ei deg seill ymof llinell a trefn yr odol ydy ab y cych cych dydd dydd e. A yn y marn i mae hynny fwriadol hyrwy mae'n adeiladwaith bintad sy'n y gerdd mae'r sonet yn cael ei rannu yn wythawd a chwychawd ar ôl wythawd mae'n afolta sef rhyw newid neu toriad a mae hefyd yn cael ei rannu'n dri pedwarawd a chwpled ac yn y pedwarawd cyntaf da ni'n cael hanes y bardd a'i gwmni sef Dr. R. Alun Roberts a gymdar Richard Thomas ar ochr y graig goch i chwaw Cwm Dilyn. A mae'n cyfeirio'n benodol un eiliad fer yng nghanol a'n sefydlogrwydd amser. A wedyn mae'r pedwarau cyntaf yn gosod llwyfa, mae'n adyndra yma wrth i gylchareglwys wahodd i un cyfeiriad ac wrth i rmynydd wahodd i gyfeiriad arall. A mae'r bardd felly'n gorfod dewis rhwng natur a rhyddid a'i rhyfeddod o a rhwng crefydd gonfensiynol ac mewn cefnu a gwrthod ar alwad yr eglwys ac yn derbyn a syniad y menydd a'r brynhawn braf, syl, heilog, ymysg o'r ffrinaf a da ni'n cael disgrifiad o'r anrheiledu cael. Wedyn wrth i'r tri dreidio teg at y menydd maen nhw'n dod wynaf a wynaf a llwynog sef llwybreiddiod ei ryfeddod prin o'n blaen a mae o'n brofiad wyffordd herwydd mae'r llwynog wedi dychryn, mae'r tri dyn hefyd wedi dychryn a maen nhw'n diferu yn stond yn ei hunfan. A wedyn, da ni'n cael, yn y pedwarawr nesaf, da ni'n cael ymateb y llwynog. Mae'r llwynog, sgynno fo ddim yr ofn na'r redd fyddianc a mae o wedi stopio ar un troed oediog. Ond yna wedyn, mae heb aflonyddu dim, mae'n diflannu dros y grib a mae wedi rhoi eiliadau gogoneddus a gwefreiddiol i'r tri cerddwr. A wedyn yn y cwbled clod, o'n i'n cael digwyddodd darfu megis yr ein wyb. Mi nath o, mae wedi gadael marc anghygol ar y bardd. A wedyn mae'r soned felly, mae'n bwrpasol a wedi cael ei ddewis i bwrpas oherwydd yr adeiladwaith yn y gerdd. Mae'n enghraifft o wrthgyferbyniad yn y pedwarawd cyntaf, sef y wrthgyferbyniad rhwng byd creddyf a byd natur. Oedd y bardd yn anghyffyddiwr, oedd o ddim yn coelio mewn dyw, oedd o'n bagan, oedd o'n well gynno fo fyd natur na byd creddyf, oedd o chwaith ddim yn credu bod yna fywyd ar ôl marwolaeth, a mi oedd hyn yn ei boeni fo, mae wedi dweud yn un o'i gerddi eraill, marwolaeth nid yw'n marw, wedyn o hynny, mewn ffordd mae hynny'n mynd yn clymu fo'r neges ar y diwedd bod bod dim yn dod i ddarfod, a doedd o'n siŵr iawn bydd o'n digwydd ar ôl hynny. Ond mae'r gwrthgyferbyniad yma'n pwysleisio bod well gynno fo mynd allan i'r gwyllt a mynd i ffwrdd ar glwych yr eglwysi a mynd i fyny at y mynydd efo'i ffrindiau a mynd am dro. Mae'n mwynhau mynd allan a mae'n cael cysur a mynd natur yn lle byd credyf. Un nodwedd creff sydd i weld yn y gerdd ydy cyfathrenu sef diarwybod droed a distaw ddydd. Ac mae bron ydych chi'n gallu clywed sŵn tawel y llwynog yn troedio. A hefyd mae'r ansoddair o flaen yr enw sy'n pwysleisio rhyfeddod a thawelwch y llwynog a pa mae'r anghygol a profiad cyfriniol awn oedd o'r tri cerddwr. Hefyd mae'n cyferbynnu efo sŵn clychar eglwys ar y dechrau ac mi oedd y clychar eglwys yna allan swnllyd. A da ni'n gweld na byd natur sy'n apelio at y bardd a'i dawelwch o sy'n apelio nid sŵn ac ella sioe byd yr eglwys. Mae enghraifft o gymhariaeth ar ddiwedd yr ail bedwarawd, sef megis Sryndod Faen. A y Sryndod Faen yma yw'r tad y mab ar ysbryd glân, sef darlun o'r eglwys Cristnogol. A roedd Arwans Parry yn anffyddiwr, felly mae eitha ironig mae'r tad y mab ar ysbryd glân oedd y tri dyn yma, sef y tri dylw wedi syrdanu gan y llwynog. A mae ychydig o ironi yma oherwydd roedd Arwns Parry yn anffyddiwr a i grefydd o oedd natur a bod y llwynog wedi syrdanu o gymaint. Mae yna sawl enghraifft o ferfa yn y gerdd hefyd. Mae rhan fwyaf nhw'n disgrifio'r llwynog y llithrodd a llwybreiddiodd. Mae bron bod rhain yn thawn o matapia. Da ni'n cael darlun clir o'r llwynog yn gwneud i ffordd yn ddistaw. Felly mae o hefyd yn pwysleisio bod y llwynog yma er bod o yma, dod yma yn ddistaw ac yn gadael ddistaw bod o'n bath pwysig iawn i'r bardd a bod o wirthio mewn ffordd bod o wedi cael gweld y peth ddistaw llechwraidd yma. Mae o hefyd yn pwysleisio bod y llwynog yn rhywbeth prin a bod o yn ryfeddod i gael ei weld o.
Mae arw osparu neu llawer o ddefnydd o ansoddeiriau yn y sonet hon, ac mae'r ansoddeiriau'n arbennig oherwydd maen nhw'n dod o flaen yr enw, yr enghraifft, anrheoledig hael gorffennaf gwych. Mae hyn yn effeithiol oherwydd mae'r hael yn gymaint o atyniad i arw osparu, well gyda fo fynd fyny'r mynydd nac i'r eglwys. Genghraifft arall o hyn ydy ar y ddiofal gam mae'r llwynog yn isyrdanu nhw gymaint a bod o mor llechwraidd i ffordd a bod o ddistaw, a mae hyn yn llenwi ar Lansparu a mae o'n teimlo fod o'n brofiad gwirthiol iddo fo. Fel mae'n digwydd, mae trosiad yma sydd yn disgrifio llygaid y llwynog fel dwy sefydlog fflam, ac mae yna chydig o eironi yma hefyd sy'n cysylltu efo'r eglwys. Oherwydd mae fflam yn ddelwedd crisnogol iawn, da chi'n gweld fflamen yr eglwys, ac mae arw Lansparu yn gweld y ddau lygaid yma yn beth syrdanol iawn, mae'n gweld o'n beth brydferth sydd yn fwy o atyniad at y fo na'r blwydd eglwys ei hun. Mae'r fflam a'r gobaith yma yn dod i fo fyd natur yn lle Iesu Crist. Un gymariaeth yn y gerdd ydy Megi Seren Wib, a mae'r llwynog yn union fel Seren Wib wedi llenwi bywyd y bardd a di roi eiliadau gogoneddus a gwefreiddiol efo. Ac fel mae Seren Wib wedyn, mae'n gadael yr awyr yn dywyll, a dyna sydd wedi digwydd, mae'n rhyw acter i'w ddimlo yma. Ac mi oedd Arwn Osparu na'n ffyddiwr, doedd o ddim yn credu yn y bywyd rhagwyddol. Mi ddudodd marwolaeth nid yw marw hyn sy'n wai, ac oedd o'n cyfeirio sy'n hun fel pagan bas. A mae gynnu fo gerdd enwog aras efo mynydd yr allor sy'n dangos y ddeoliaeth oedd yn ei waith o, ac fel oedd natur a crefydd yn gwaed drwy fywyd o. A dyma da ni gael yn fama, mae'n rhyw derfynodeb anga a sylweddoliad fod pethau yn dod i ben drwy'r llwynog, ac a byr ydy parhad pob Seren Wib, a byr ydy profiad un ar ddear.